diolch i chi am ddod, a dyma ni nawr am 10 munud i 2, yn hwyr yn ddechrau, ond mi oedd y llais yn hwyr yn gorffen, felly dyna'r eglur had. A diolch i chi am ddod. Wel, i ddim cyn cychwyn ac eich chi'r un drafferth â ni i ffindio'r lle yma, ond mi oedd yn eithriadol anodd cael hyd i'r fynedfa. Mi oedd pawb yn gallu gweld y babell, cymrydasau 2 ac 1 fan hyn, ond mi oedd yna ffensys o gwmpas pob peth, a oedd yn mynd i creu'r yna ffens. Oedd yna rhaid fath o begeran am gyfrwydyr, ac mae'r fynedfau i gyd tua'r afon, a does dim arwyddion yn dweud, tydyn ni, rwy'n ni hynny heidio gyda gwyn. Ac os taw fi sydd i gychwyn yn syth, mae'n jyst egluro, dyma'r ail ansiad i'r gyfrol yma. Mae'n gyfrol ardderchog, a mae'r gyfrol ar werth heddi. Mae e'n llyfr tonau, llyfr alawon Dafydd Llewelyn, y telynor Llewelyn Alaw, ac gyfieithu ar werth tua'r diwedd y sesiwn yma. Os y gwelwch chi Christine, dyma'r swyddog maes yr elusen y Roldeg Cymru, bydd Christine yn gallu helpu chi. A mae'n lawer iawn o'r tonau mae Dafydd Llewelyn, Llewelyn Alaw yn enwog amdano nhw, wedi dethol yn y llyfr yma, a hefyd mae yna fand clwb alawon Cyn Cwbr fydd yn darparu peth o'r gerddoriaeth sydd yn y llyfr ac yn y llawysgrifau yn hanol yr hyn sydd gen i ddweud. Waeth ni efo cyflwyno fy hunan felly, fe enw i yw Davies. Dwi'n dod o Byrddar ac yn gyfeirydd y gyfreithus hanes yn nhw'n Gynnon, ac wedi cael fraint o wneud rhywfaint addodau Cymru a Christine swyddog maes yr elusen yn ceisio adfer gosod o'r newydd ddefnydd i'r Hen Dŷ Cwrdd capel teulu y telynor Llewelyn Alaw. Ydych chi gyd chi'n clywed yn iawn? Popeth yn iawn? Iawn, oce. Wel, ysgen i yn dŵr, a mae pyn o lais problem llais yn ei hefyd, felly os ydych chi'n teimlo reidrwydd i fynd i gyda lotion, myddeiwch chi, ond y llais sydd yn peri bod yn gorfod wneud hynna. Iawn. Dwi'n siarad mewn 2 ran. Ran 1 yn gyntaf, rhag ymadrodd bach i'r cyfnod, a hefyd i'r Hen Dŷ Cwrdd, sydd yn gapel mor hanesyddol a phwysig, ac wedyn i hynafiaid Dafydd Llewelyn, y telynor. Y telynor pwysig yna o ganol y Ddraig Ganrif Wynfraid sydd erbyn hyn yn ffynhonnell aruthrol o wybodaeth a alawon i gerddorion gwerin a chyntorion gwerin y bob oed. Felly rhan 1, rhagmadrodd cefndir teuluol ac ati, wedyn fydd band yn canu detholiad o'r alawon, a wedyn byddai'n cyflwyno yr ail ran ar fywyd Llewelyn Alaw i hunan. Ganwyd y llen gwerinwr enwog a'r Cymru Cymraeg George Ewart Evans yn Abercynon, tua'r ffurf milltir o'r maes hwn. Fe'i cydnabyddir gan lawer fel tad hanes llafar yn Lloegr. Ond i grantiwch i waith ddelio â bywyd wledig East Anglia, nid anghofiodd George Ewart Evans y wreiddiau Cymreig, ac yng Nghymru a lleoli'r sawl cyfrol o'i eiddo. Yn ei hunangofiant, The Strength of the Hills, a'i ddarlith yn 1980 i lyfrgell Glwyr De Cymru, mae George Ewart Evans yn trafod unigolion a theuluoedd yn byw yn yr un man ac ar yr un adeg a'i gilydd, ond mewn sawl dimensiwn gwahanol ar yr un pryd. Yr enghraifft a ddefnyddio oedd y gymdeithas diwydiannol drefol wleidyddol effro, a fyddwlau yn hymoedd gofal De Cymru adeg y Bryntindod, a'r hen deuluoedd amaethyddol oedd yn byw ar y llethdau uwchben y trefi hynny. Byddai'r naill yn y cwm yn troi ym mwrlwm yr 20eg ganrif, a'r llall ar y bryniau weithiau'n dal wrth patrymau arferion a byd-olwg oes gynharach y Bydwareth yn Rhywbyntheg ar 19eg ganrif. Fel y drydodd, on the hills, the Middle Ages were sometimes alive. Hynny yw, bod byddoedd yn medru byw'n gyfochog, ond ar wahân i'w gilydd yn yr un lle a chyfnod. Yr enghraifft fwyaf trefiadol y gwn ni amdani hyd yn hyn, sy'n arddangos y wired hon, yw einioes menw'r enw Ann Hywels, gwraig a aned ar fferm Abercwmboi yn Aberdâr,
yn 1798, a fu farw ddyddiau cyn ei phenblwydd yn 106 yng nghartref merched Castell Nedd yn 1914. Dychmygwch siarad â rhywun a aned lai na degawd ar ôl y Chwyldro Ffrenig, ac a fu farw o fewn degawd i frwydr y son yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Nad oes cyfnod mor faith gan Dafydd Llewelyn, Llewelyn Alaw, o'i eni yn 1828 a marw yn 1879. Eto fydd, mae Thomas Dafydd Llewelyn yn byw yn ystod hanner canrif ei fywyd, oedd yn gyfnod o ders newid mawr yng Nghymru Morgannwg, o fod yn Iwerddon ddiarffordd o fynyddu'r ffermydd a phentrefi tawel uniaith Gymraeg yn rhwng wrth oes y caib a'r cryman, i fod yn ganolfannau diwydiant trwm, cras neu gynyddol, dan bawenydd landlordiaid yn gymaint am meisi haearn, chyfnod yn glo a datblygwyr rheithwyr y masnach. Dyna oedd Chwyldro, ac ei welir yn hwb diwydiant a poblogaeth Cwm Cennon yn 1821 a 1881, mwy neu lai cyfnod oes Thomas Dafydd Llewelyn. Yn 1821, Cymru uniaith fu trwch y boblogaeth oedd yn dilyn Blaenaf ar ferion gwledig eu tadau. Yn 1881, y pwll glo a'r peiriant sgwyn fu ar ei fyny, ac bod llawer o'r sawl ar ddaeth o gefn gwlad i ddeddwyr yn Cymru am waith, wedi dod yn ymwneud ffurfiaeth gyfarwydd gyda nhw, yr oedd yn ei haros yn ei byd newydd, fyd cyfan o weithio tan ddeiar, ymrafael diwydiannol, cwmnïau cyfalafol, ac yn defaeth lafur yn ymgyprys. Perthyn i'r hen fyd gwledig mae Thomas Dafydd Llewelyn, Llewelyn Alaw, yn fwy nag i'r harddwch ofnadwy newydd, y soniodd dyrbiyet amdano mewn cyswllt arall. Fe cofir am Thomas Dafydd Llewelyn heddiw fel enghraifft drawiadol o'r cyd-fodolaeth gyfochol, ond gwahanol, y cyfeirio George Evans ato. Ond mae'n dweud i cofir amdano hefyd am un peth penodol, sef cydio yn alaw anhysbys ddiarffordd braidd yng Nghampen Genedlaethol, a'i throi hi yn gyfrwng i ddathlu ac un o'r Cymru. Perthynau Thomas Dafydd Llewelyn a'i hynafiaid i gynulleidfa yn ddeithiol yr Hen Dŷ Cwrdd yn Rhycynnon, ardal adfainydd gynffel Hen Wlad. Ac mae gan yr achos hwn berthynas unigryw o gyfoethog a chychwyn gorsedd Baer Fynys Prydain, neu gorsedd Cymru bellach, ac a datblygiad yr Eisteddfod Genedlaethol. Ar gychwyn yr orsedd yn 1792, hawliodd Llewelyn Morgannwg enw da Edward Evans, bigair o Johnny's y Hen Dŷ Cwrdd ar y pryd, gan hael i taw Edward Evans oedd y tigedd olaf ddeddfodau hynafol fanedig, yr urdd hon a elwyr yn orsedd Cymru. Yna, ar sefydlu'r Eisteddfod Genedlaethol gydnabyddedig gyntaf yn y Bardar yn 1861, rhoddwyd i'r rwy'n newydd hon gan hoelyn wyth yr Hen Dŷ Cwrdd, y drefn a'r strwythyr a sicrhad ar lawr gwlad a'i llwyddiant a'i pharhad. Wedi'i gwybod i seilogion yr Hen Dŷ Cwrdd wrth 20 mlynedd erbyn hynny, yn cynnal cyfres hir o eisteddfodau'r Carw Coch yn y Fro. A gyda llawn ni'n darwr ffiddio trac glas i Edward Ifan yn Aberpenna'r Bore Ori. Sefydlwyd cynulleidfa'r Hen Dŷ Cwrdd yn 1750 allan o'r gwrdd yn neilltuol cynharach a gyfarwyddi ar ffermydd Glan Rhondda a Chymru a'r lethryd ddwyreiniol mynydd Merthyr. A'i greiddiau'r achos arloesol hwn yn ôl a chwyldro Pwritanaidd yn 1640 a gafodd wared ar y frenhiniaeth Saesnig a breintiau yn heglwys sefydliedig. Oerodd Sul Weriniaethol yn Nethiaeth yn 1650 yng Nghymru a Lloegr wrth i'r ddeunawfed ganrif fynd yn y blaen, nad yn llwyr. Ac ni chafodd yr hen mynediaeth ei thuaeth tuag at syniadau radical ynghylch diwygio byd y betws. Bu hwn yn arbennig wir am ein dodiad a chynwyr. Cafodd yr haen dylanwad llawer iawn mwy na'r disgwyl ar sawl niferoedd yn y ddeunawfed ganrif ar gyfer ganrif 19. Wrth i'n dardder achosion mor blaengar a diwygio synerol, diddymu'r fasnach deithion, siartiaeth, hawliau gweithwyr yn defaith llafur arloesol, lledaenu addysg a ryddfeiniad y ferch. Ond bu glynu wrth syniadau radical yng Nghymru a Lloegr yn fater o'n roddiad personol i unigolion,
rhai ohonyn nhw'n hysbys iawn, a cyfan yn perthyn i'r ardal yma. Morgan John Rees, Hen Dŷ, David Williams, Eglwys Ilan, Dr Richard Price, Llangollen, Pen y Bont, Josiah Rees, Getty Onen, Cymtawe, Edward Williams, of course, Llewelyn Morgan, Thomas Evans, Thomas Cwrdd, John Jones, Aberdar, Morgan Williams, Merthyr. Bydd am 4 o'r uchod, gyswllt agos ar Hen Dŷ Cwrdd. Bu Owen Rees, tad Josiah Rees, yn ail wynidog yr achos. Bu Llewelyn Morgan gan ymwelydd cyson ar Hen Dŷ Cwrdd. Bu Thomas Cwrdd ag archarwyd am 2 flynedd yn Herwyddin, rhwng 1811 a 1813, dan gyhuddiad o ganu baled yn gefnogi'r chwildro Ffrenig, a John Jones, y siaptyr Blaengar, yn weinidogion o lynol yn yr Hen Dŷ Cwrdd, yn nechrau gyfraedd gan 2015. Gweinidog amlwg arall, oedd yr Edward Evan a gafodd perthynas yn ei greu Llewelyn Morgan, wrth i o afael yn ei enw parchus, yn myd lle na chyfydd i gyfiawnhau ei fyngiadau ynghylch parhad derwyddol tybiedig yr orsedd, a greu yn gwirionedd, wrth gwrs, gan Iolo o'i benod asyn ei hun. Un o ddefnydd ymlycaf ar Hen Dŷ Cwrdd, dros tua 2 ganrif, bu deiliaid fferm y Gamlin Uchaf, ar lannau afon Cynon mewn man elwyr hefyd yn ben o wain. Gwen Llian Richard o deiliaid y Gamlin Uchaf yn 1785, ebyn 1788, nid i henw hi sy'n ymddangos yn y rholiadriant a asesiadau treth y tîr, ond enw un Edmund Llewelyn, a dyna sydd i'w weld o 1790 ymlaen. Yn ddengys felly bod tenantiaeth y Gamlin Uchaf wedi mynd i ddwylo Edmund Llewelyn ac mae'r cliw yn yr enw. Rhywbryd cyn 1788. Ac mae'n debyg iddo fe briodi Gwen Llian Richard, a fe gan garanhad o'r hyn yn hyfersu prydasol plwyf Aberdar sy'n nodi ddim briodi ar 11 Chwefror 1786. Pwy oedd Edmund Llewelyn yma, neu Emwnt Llewelyn gyda'r gelwyd ar lawr? Wel, yn fras, fe gan diwed gan Jacob Davies, yr enwog Jacob Davies, oedd yn wynidog arall ar yr Hen Dŷ Cwrdd, ddigwyd y hanes cychwyn y teulu Llewelyn yn y cyffiniau, pan oedd yn ymweld â un o'r hen aelodau yn yr Hen Dŷ Cwrdd yn 1956, ac yn y fodiad hyfryd yr ardal o Wen Bwysedd, mi oedd yr henwr yma oedd yn disgyn wrth Emwnt Llewelyn, a'i enw ei hun yn Evan Williams yn Dybeili. Dwedodd e taw neb fferm pwll-les gellu geg ydoedd Edmund Llewelyn. A fferm ar gyrion dwyreiniol Rhoi Merthyr yn y gwirionedd oedd pwll-glas, neu pwll-les yn ôl yr henwr. Yn ôl cofrestr bedydd yr Hen Dŷ Cwrdd, a'i beddau yn mynwent y Cadar, a sylwadau haneswyr lleol, cafodd Edmund a Gwen Llian Llewelyn 7 o blant. A'r cyntaf ohonynt yn David Edmund Llewelyn. Ac ni oed yw'n nawr uwchben ond 2 o'r 7 yma, sef David Edmund Llewelyn i hunan, neu Dafydd Edmund Llewelyn fel oedd e'n hysbys ar lawr gwlad, a'i frawd Lewis Edmund Llewelyn. Priododd Dafydd Edmund Llewelyn a gwraig o'r enw Martha Jenkins, oedd yn wreiddiol o Brwyd Llangatwd Nedd. Mab iddyn nhw oedd Thomas Llewelyn Alaw. O ran Lewis Edmund Llewelyn, yma hwn, bod e'n ymylol i'n pwrpas ni heddiw, mae'n dal yn eithriadol o ddiddorol. O ran Lewis Edmund Llewelyn, brawd Dafydd Llewelyn, tad Llewelyn Alaw, Lewis Edmund oedd cyn dad yr adain honno o'r teulu a briododd maes law i deulu arall oedd ar un cyfenw Llewelyn, ond a ddaeth yn y pen draw o gymoedd Nedd a Rhondda Fawr. A dyma'r uniad esgorad yn y man ar un o deuluodd amlycaf a pwysicaf o diwydiant glo Cymreig yn Ne Cymru, sef y teulu Llewelyn o'r Bwlla, Aberdar, oedd yn ail dim ond i Hywel Dyffryn yn ei ymaentioli ar dyfnder ei cyfoeth ac ei amger ei grym. A tu hwnt i oes y diwydiant glo, dyma'r cyswllt hefyd, sef disgyniad y teulu o wrth Lewis Edmund Llewelyn, brawd Dafydd, a sgorodd ar un o amwni sgandalau mwyaf syfrdanol neu flasus, os oedd chi'n hoffi scandal, ail hanner yr 19th ganrif oherwydd mae'n siŵr os oedd jyst yn crybwyll yr enwau cyn symud ymlaen, Sir Roddy Llewelyn, a'r dywysoges Margaret,
Mae'r llinach yn disgyn yn syth oddi wrth Lewis a Edmund Llewelyn, brawd Dafydd Llewelyn, oedd yn dad i Llewelyn Alaw. Ond bod y cyswllt a'r sgandal yna mor ddiddorol a mor be gallu dweud ffrwythol i fynd ar ei ôl, does dim amser gyda ni nawr y sylwaith. A mae rhaid mynd ar ôl teulu Thomas Dafydd Llewelyn yn ddwynion. Felly teulu cynhenid i drwy'r fodal oedd eiddo Dafydd Edmund Llewelyn, tad Llewelyn Alaw. Priododd Dafydd Edmund a Martha Jenkins rieni'r telynor, yn ôl gofyn y gyfraith y diwrnod hwnnw, yn eglwys Anglicanaidd Ddiwrnod Aberdâr yn Rhagfyr 1807. Gwnaeth yn hyn ei bod yn ymneilltuwyr Bryswaf, cofiad, achos ei bod yn perthyn i'r hen gynulleidfa'r hen ymneilltuwyr yna, mwyn sicrhau bod ei huniad yn ddilys, i priodas yn ddilys, a chyfreithlondeb i plant yn ddiamau. Brodor o Blwydd Aberdâr oedd ef a hithau o Gastychniad, fel yn dweud, ardal Gastychniad. Yn ôl beddfaen y teulu ym mynwent yr Hen Dŷ Cwrdd, cafodd Dafydd Llewelyn ei eni tua 1786 a Martha tua 1793. Does dim cofnod o wenedigaeth Dafydd ar gael, oherwydd dyw cofresi bedydd yr Hen Dŷ Cwrdd yn dyddio tan 1788 a fe gafodd ei eni 1786. Ond ni'n gwybod oherwydd brodyr y chwiorydd iddo fe a aned ar ôl I gofresi bedydd yr Hen Dŷ Cwrdd dechrau, taw Edmund Llewelyn a Gwenllian Richard oedd I rieni e. Ac fe briodwyd y ddau yma, Dafydd Llewelyn a Martha Jenkins, gan Edward Devon, cymar mawr Iolo Morgannwg a'i gyfiawnhad dros sefydlu yr orsedd. Cafodd Dafydd a Martha 7 o blant, a Thomas Dafydd Llewelyn oedd y 6 ohonynt ar ail fab. 7 o blant felly, 5 merch, 2 fachgen, Thomas Dafydd Llewelyn y 6 ar ail fab. A fe ganed ar y 15 gan y Fehefin 1828 a'i fydyddio yn yr Hen Dŷ Cwrdd ar y 3 o Awst y flwyddyn yna, gan gan Thomas Evans, yr hen walch o Galcharor, a fi yn y carchar yn Mynherwyddin, am bledio y chwildro chyfennig. Ac fe bydyddiwyd gan fe felly. Felly mae gan Dafydd Llewelyn ac a'i fab, Thomas Dafydd Llewelyn, Llewelyn Alaw, gysylltiadau rai o ffigurau mwyaf radical a mwyaf herfeiddiol i'r drefn fel yr oedd hi, ymysg gweinidodion yr Hen Dŷ Cwrdd, Edward Evan a Thomas Wyn Coffey, yr hen Galcharor. Felly, dwi'n dod I ben y rhan gyntaf nawr, felly fydd y grŵp yn canu am ychydig wedyn, ond cyn ymadael y Dafydd Llewelyn, nodwn bod modd gweld yn yr ychydig a wyddwn amdano, taw dyn oedd tad Llewelyn Alaw, a gawydd ddysgu a deall llawer iawn mwy am y byd o'i gwmpas na'r hyn y ganed iddo fel y mab fferm y ganed I chael, ac fel mwynwr a thyfarnwr. Mae un hanes sydd yn dweud amdano'r enghraifft mor gynnar a 1837, sefydlwyd Cymdeithas Unyddol a Gwyddonol Aberdâr, a phrynwyd Magic Lantern ac Air Pump cael allan trwy brofion, ffeithiau yn y llyfrau a bodcaswyd ar seryddiaeth, daearyddiaeth a gwyddorau athynyddol. A nid un o'r haneswyr ar achos yr Hen Dŷ Cwrdd, nad oedd cymaint ag un a berthynau i'r eglwysi union gred yn ei plith. Un o aelodau gweithgar Gymdeithas Unyddol a Gwyddonol yna oedd Dafydd Llewelyn, a reithiau ar seryddiaeth a synau gweinidog Ebenezer, capel mwyaf yr annibynwyr yn y dre, glywed gweithiwr cyffredin yn dangos ei hun yn gymaint o feistr ar bwnc o'r fath. Felly mi oedd yn amlwg yn greadur deallus yn ôl I natur a'i gyneddau, ond un a chafodd wrth gwrs bach iawn o addysg ffurfiol. Dyna felly gefndir a theulu y telynor Llewelyn Alaw, y cyswllt ar Hen Dŷ Cwrdd, a'i weinidodion mwyaf nodedig, a'i dad ci, a'i fan gi, Edmund a Martha Llewelyn, Edmund a Gwenllian Llewelyn, a'i rieni, Dafydd a Martha Llewelyn, a beth am Thomas ei hun, wedi cael ei aros yn ran yr ail ran 2 glywed am Thomas Dafydd Llewelyn ei hun, achos nawr dwi'n mynd I ofyn I grŵp alawon, Cymdeithas alawon, cefn crybwr,
i roi chi ddetholiad o rai o'r tonau sydd yn llawysgrifau Llewelyn Alaw yn y Llyfrgell Genedlaethol. Arweinydd y grŵp yw Jeff Jones o Benefont. Dydym mynd i chwarae tair Alaw o'r llawysgrifau Llewelyn Alaw. Yr un cyntaf yw Hen Alawon Cymreig, Pant Corlan o'r Mwyn. So, y trefniad o'r llawysgrifau Llewelyn Alaw. Hen Llewelyn, the Hen Llewelyn Homebike. Ac Hen Llewelyn oedd enw wreiddiol am Trecanol, ble oedd Llewelyn Alaw yn byw. Falle cyfansoddodd Llewelyn Alaw y to, ond dyn ni ddim yn sicr.
Treforys, y Treforys wals. Eto, dyn ni ddim yn gwybod os cyfansoddwr Llewelyn Alaw yn to, falle cyfansoddwr Llewelyn Alaw yn to yma. Just do one note and then we're ready. 1, 2, 3, 1, 2. Diolch yn fawr iawn, Jeff, a chwaraewyr cyfalawon Cefn Cribwr. Ni'n ddiolchgar iawn i chi. A fe gael ni gytaen o fwy o amser i ddweud mwy, oherwydd dim ond etholiad bychan yw hwn gyda ni yma ar grŵp hyfryd yma, sy'n canu wrth gwrs ar amrywiaeth o offerynnau, ffidil, pibe, cordion a pob math o beth, ond yn y bôn, telynor yw'r Canolsarad Llewelyn Alaw, ac mae yna 11 o gyfrolau sylweddol iawn ar gael nawr yn y Llyfrgell Genedlaethol o'i gerddoriaeth. A mae yna doreth a cyfoeth diddiwerddon o alawon gweren i'w ffeindio yna. Ac felly, os gyda chi ddiddordeb mewn dysgu mwy, dyma'r unig un sydd gyda ni ohono fe, neu Gerdd yna yn y man nawr, a mae yna detholiad hardd iawn o'i alawonau yn y llyfr yma, yn gweud sy'n ar ddiwedd y sesiwn. A dyma amlinell o'i weddau, wrth gwrs, a dyma glawr y llyfr. Dyma glaw un o'r llawysgrifau gyda'r llaw. A dan o fe, wyrwch chi i lawysgrifau ni. Llawysgrifau yn hynod hardd. Ac os edrychwch chi ar ambell un o'r lluniau sy'n y gyfrol yma, sy'n gyfrol hardd iawn, wyrwch chi bod e wedi cynhyrchu llawysgrifau sy'n arbennig o gain. Y cyfan yn ei lawysgrifau ni hun wrth gwrs, ac yn gain iawn. Felly, mae ddim gyda mwy am y llyfr. Gewch chi gyfnod gweithio i weld e ar ddiwedd y sesiwn.
Felly, yr ail ran, a Thomas Dafydd Llewelyn ei hun, nawr bod wedi gweld rhywbeth am ei deulu a'i gefndir yn yr Hen Dŷ Cwrdd a'i hynadiad. Cyfeirwyd eisoes at enedigaeth Thomas Dafydd Llewelyn ar y 5 ar ugain o Fehefin yn 1850. Yng nghof reswm berthnasol yr Hen Dŷ Cwrdd y flwyddyn honno, gwelwn ni'r baban gael ei ddefnyddio ar y 3 Aws 1828 gan yr Hen Wlad Fy Nhadau Thomas Evans, gweinidog yr achos ar y pryd, Thomas Dŷ Cwrdd. Yn ôl tystiolaeth sefydlion diweddarach, bu perthynas waed rhwng y cyn-garcharwr o weinidog, Thomas Dŷ Cwrdd, a Llewelyn Alaw. Y Llewelyn Alaw bachan roedd e'n dydyddio gyda hwnnw. Dywed y sefydlion hyn, taw athro cyntaf Thomas Dafydd Llewelyn ar y delyn oedd cefnder iddo o'r enw John Williams, a'n ddidodd na'r sefydlion anghytuno naill ai Australia neu America yn y man. Ond cefnder yma, John Williams, oedd yr athro cyntaf a gafodd Llewelyn Alaw ar y delyn. Ac mae un o'r hen fynyddogion y Hen Dŷ Cwrdd, gwrw enw Rhys Jones, oedd yn gyrfaid â Llewelyn Alaw. Cafodd Llewelyn Alaw ei enw 1858, Rhys Jones yn 1835, yn roedd Rhys Jones fel hen cynfynidog, roedd e'n nabod ei aelodau, fel un yn gweud yn Gymraeg, roedd e'n nôl hyd at y 90au, ac roedd e'n sicr i beth yn un aelodau, ac mae Rhys Jones yn dweud taw cefnder oedd y John Williams yma i Llewelyn Alaw, a bod John Williams yn wyr i Thomas Dŷ Cwrdd. Felly mae'n rhyw berthynas wlad rhwng Llewelyn Alaw a'r hen garcharwr a fi yn y carchar yn Nghaerfyrddin yn 2 blynedd, am ganu baledu yn erbyn y brenhiniaeth Saesnig a'r Alaw y Marseilleuse. Felly roedd yn peth peryg i wneud. Dawran helaeth o'r hyn a wyddom am bore oes Thomas Dafydd Llewelyn, a'r unig lun ohono, sydd yma, o lyfr Nicholas Bennett alawon yn Wlad, 1890. A nodyn yno gan un o'r enw Dafydd Evans of the Schools, Treorchi. Gŵr oedd hwn, roedd y wraig Margaret yn nyth i Llewelyn Alaw, a dyna sut gafodd y Dafydd Evans yna ar lawr ysgrifau y telynor. Dywedir yn Cyfnod Bennett bod holl deulu Llewelyn Alaw yn gerddorol, a bod y Thomas ifanc wedi arddangos gallu neilltuol yn canu. Yn 8 oed dechreuodd dderbyn gan ei gefnder wersi ar y delyn, ac gweithad iddo fynd i lyfyrio fel mwynwr glo a mwyn haearn gyda'i dad pan yn 11 oed, dywedir iddo barhau ymarfer ar y delyn gan gyfnodau, weithio gyda'r dydd a myfyrio yn ei oriau hamdden ar farddoniaeth cerdd a llun. Yn 1851, pan yn 23 oed, peidiodd Llewelyn Alaw gweithio fel mwynwr, haearn, ac aeth iddo tua'r yr hapyn get y gair, wrth hyfforddi yn hethach ar y tanau gan y telynor nodedig David Davies ac adfer daran honno. Ac a fi, mae'n dweud, yn astudio yn y Conservatoire de Paris yn Ffranc am 2 blynedd. Yno yn get y gair y gwelir Thomas Dafydd Llewelyn yn nghyfrifiad 1851. Ac ar ôl a short period under the tuition of that noted harper, dywed David Evans yn ei nodyn, he made wonderful progress. Wedi gyfnod yn y get y gair, dywedir i Llewelyn Alaw gynnal ei hun yn gyfforddus wrth ddiddannu a threulio'i oes yn ymroi i lyfrau a'i delyn, a'i fod yn mynychu cyngherdau darlithiau ac eisteddfodau i wellai hun. Weithiau byddai'n cystadlu mewn y clasuron o'r fath, ac yn 1853 cyfrannodd draethawd ar hanes Glwydd o Byrgad a rannodd y wobr gyntaf gydag awdur arall yn y Eisteddfod Carw Coch y flwyddyn honno. Seiliwyd y 2 draethawd ar draddodiadau llafar cymdeithas cyn-diwydiannol a oedd ar ddyn diflannu, ac fe cyhoeddwyd yn y gyfrol Gardd y Byrgad yn 1854. Yn 1857, dywedir bod Llewelyn Alaw wedi eirfo yn ffurfio fel bardd mewn Eisteddfod yn y Byrgad, yn un arall o wyliau y Carw Coch. A'i fod tua'r pryd yn dyfarnwr ei hun, gan ymddangos yn llaw lyfr masnachol lleol yn 1859 fel adwerthwr cwrw yn Aberfan. Rhywbryd wedi hynny, ac yn sicr erbyn gorffennaf 1861, iddo ymddangos muriad 1861 fel cerddor yn unig, heb sôn am Gary Taran,
hynny yw bod yn byw ar ei fara i hun fel telynor, yng nghanol y gymdeithas lofaol, yng nghanol y Gogledd Ganrif, ac yn perthyn i'r hen byd. Erbyn 1871, mae e'n ymddangos eto fel innkeeper am Parcus, fel byddwn ni'n disgwyl. Ac wrth gwrs, cafodd i dafarn yr enw y Harpyn fel cynifer yng Nghymru y cyfnod yna am fod y tyfarnwr yn darparu cerddoriaeth fyw ar y delyn i'w gwsmeriaid yn y dafarn, wrth gwrs, fel ryw fath o jukebox o oes yn ffordd, cerddoriaeth fyw o'r dalu'r tyfarnwr am y realtwch yna. Cafodd Llewelyn Alaw newydd fel telynor o dyfarnwr, ond nid oedd y dyfarnwch yna i barhau. Yn fuan wedi cyfrifiad 1871, fe'i tarwyd gan afiechyd ymaith i ddod fagu pwysau anferth. A fe welwch chi, yn y llun o leia, mae yna ragolegon o'r pwysau nawr yna arno fe. Dwi ddim yn berson main tenau, fel neiddi main. Mae'n eitha sylweddol. Ond fe all ac yn wath ac yn wath ac yn wath. A'n bersonol, fi yn meddwl weithiau, falle taw effaith gorfod o fe, achos mae alcohol wrth gwrs yn gallu niweidio'r afi yn ddigon, dwi. A fe ddwedir taw achos gymryd o'r clefyd melyn, jaundice oedd, arweiniodd y pen draw at fethiant i afi, yn bersonol iawn credu taw effaith alcohol oedd e. Mi oedd ei hunan, nid yw'n yn darparu hwyl i'w gwsmeriaid, ond yn cael hwylau ar y darparu, falle ti'n bach. Gormod o hwyl i'w leis i hun, ond dyna ddigwyddodd. Yn y pen draw, gadawodd Llewelyn Alaw o'r Harpyn yn Aberpennar i fynd i fyw mewn stryd gerllaw, ac yno yn 5 Philip Street, y bu farw Thomas Llewelyn, a fydd Sul y 3 Awst 1879 yn 51 oed, wedi, a fi'n adwyd yn y papur lleol, wedi salw hir iawn am gryn amser yn dioddef o'r clefyd melyn. Gadawodd y stad o ryw 800 pint o olrhain i'w wrthus, a'n cyngyfrifir gan Banc Lloegr i fod gyfer heddiw ag 83 o filoedd. Felly, bydd ddim heb rhywfaint o sylwedd. Aeth gwenllian chwaer arall iddo i gadw'r hap gyda'i gŵr yn lle Llewelyn Alaw wedi'r telynor ymadau ar y fan, a bu hi a'i gŵr wrth y telynor yn nghyfrifiad 1881. Cyn dyrwyn ben y dynoddiad yna o fywyd Thomas Llewelyn, mae'n werth nodi cael ni ddim dipyn o wybodaeth pellach amdano fe trwy'r wasg gyfnodol ar y prif y wasg leol a y wasg ehangach yn wir hefyd. A mae yna un enghraifft rhyfeddol o fanwl yn ei fywyd, mae'n werth darllen hwn, allan o'r adrodded yn y papur. Adrodded yw e o storon o fell datarana, neu tyrfa goleuni bydde mam yn dweud, tyrfa goleuni, mell datarana. Tra bod e yn y dafarn, yng nghanol storon o fell a darodd efo'r pennar yn Orffennaf 1861. Dyma'r adroddiad yn nos. Tra bod Mr Llewelyn wrth i'n ysgrifennu cerddoriaeth yn rhan uchaf y tŷ, sydd y dafarn, gan eistedd ar y pryd nesaf at y ffenest yng nghornel y stafell, tarodd y gwych trydanol y fell, y simnau yn hynny'n y tŷ, gan dorri'n ddarnau i ddal y gerrig mwyaf y deilad, nes bod rhai ohonynt yn cwympo trwy lechu'r to. Wedyn ddedodd y gwych dynistio hwn i gwrs dychyntrydd trwy'r to. Thomas Llewelyn. Dyna ni. Biliodd ni. Redodd y gwych dynistio i gwrs dychyntrydd trwy'r to, gan ddim trwy ffenest y lloff ger llawr fan lle sydd sy'n amlwg, nes rwygo fel cenau'r ffenest isaf yn ddeithion. Yna, tarodd y fell y palmant o flaen y tŷ gan ddarnio rhai o'r cerrig llorio yno, cyn mynd i mewn i'r tŷ eilwaith a trwy ddrws y ffrant gan dynnu lawr cyfran helaeth o waith plaster y fynedfa. Cyn ymadael y tŷ, cyflawnodd y mell eto lamas enbyd athys yn y gegin gefn a difrod sylweddol i'r prif barlwr. Bydd yn darllenwyr yn ymuno â ni bydd yn deimlo am Mr Llewelyn yn y dychryn a chosod iddo o reidrwydd gan y digwyddiad erchyll hwn, gan ymuno ei gynnig iddo longeolchiadau ar y ddehanfa ffodus sydd hwnt a gafodd ef a'i dylwyth.
Nid yw pob cyfeiriad pellach at Llewelyn Alaw yn y wasg mor ddramatig yn hynny diolchus. Darllen yn amdano fel telynor swyddogol yn yr Eisteddfod Llangollen gyntaf yn 1861, ac amdano'n ennill yno wobr o 2 gini am ganu ar y delyn deires, y set orau o 45 amrywiaeth ar yr hen dôn megan a gollodd I gardas. Gwelir hefyd ambell I gerdd erclod i'w allu ar y delyn, ac ambell I gyfraniad ganddo ynghylch cerddoriaeth nid ymwyllion yr oes a fi. Gwelir hefyd ambell I adroddiad am eisteddfodau yn cael ei gynnal yn 'i dafarn, gwyliau byrlymus o'r hen fath mewn siŵr, cyn i'r capel dynnu yr eisteddfod I mewn i'r festri i'w ffrwyno a'i parchusau. Clawn amdano enghraifft yn cyfeirio ar y delyn I ddawnsio ar fferm cefn pen yr uchaf, adeg picnic blynyddol cynulleidfa undodaeth capel Aberfant y Groes, Cwm Bach, ac adroddiad y papur yn droed dyfyniadau am 6 o'r gloch cychwynnodd y dawnsio ar ddelwyd yn ddiwio tan ddig yr hwyr, ac wrth fesur yn ôl gwedd y postol pawb a fi'n dawnsio, does gennym ddim amheuaeth wrth ddweud y buont oll ar ben digon gyda'i dyfyrwch a Mr Thomas Dafydd Llewelyn oedd y telynor. Mae'r digwyddiad hwn yn swnio am y byd fel un o'r hen gyplasau haf y Gymdeithas Diwydiannol, yr ysgrifennodd Llewelyn Alaw amdanynt yn ei dreithawd ar hanes y plwyf yn Garfod yr Gar. Rhywbeth yr awgrymodd a oedd wedi dod I ben fel rhan o'n atod o hen fywyd gwledig yr ardal, ond yma fe gwelir yn gwneud I orau i'w gynnal neu hyd yn oed a'i hadfywio, yr hen ffordd o ddiw yma. Bod Thomas Dafydd Llewelyn wedi wreiddio yn y diwylliant gwledig uniaith Gymraeg, cyn ddiwydiannol, oedd yn gyflym ddiflannu yn ystod y 1870au, nid oedd heb gyswllt fel tyfarnwr a'r Gymdeithas Diwydiannol newydd oedd yn britho o'i gwmpas. Diddorol felly darllen yn Orffennaf 1871 amdano'n gweithredu fel casgliad arian, 750 swllt, anfonwyd atodd yr archeb bost yn glowyr blaenllaw Gyrwen, cefnogi glowyr Aberpen a roedd ar streic yn ystod anghydfod maes Glo Morgannwg yn 1871. Ond fel ffigwr yn pontio hen oesledig y byd cyn diwydiannol a'r byd newydd yma Llewelyn Alaw yn bwysig I ni heddiw ac yn o ddiddordeb. Ac fel wrth gwrs, rhywun oedd y cysylltiadau agos a gwreiddiau'r orsedd ar Eisteddfod Genedlaethol. Un o'r pethau pwysig af oll yw enwogi heddiw, wrth gwrs, oedd y ffaith bod wedi cyfrannu casgliad o alawon anghyhoeddedig I Eisteddfod Llangollen yn 1858, a'r casgliad a roddodd Thomas Dafydd Llewelyn Gelfron yn ennill y wobr gyntaf o 10 gini a meddwl arian. Ac yn misg y tonau yna, yr oedd Glan Rhondda, oedd yn hollol anadnabyddus, dim ond yn hont y prif o'n yr sôn amdani, hollol anadnabyddus, nes bod Owain yn cyhoeddi'r peth a Thomas Dafydd Llewelyn yn dod o'r peth I ymlygrwydd yn Llangollen yn 1858. Ac yn ddian nhw'n wedi cyhoeddi'r Alaw yn 1860, yr aeth hi yn enwog iawn fel Hen Wlad Fy Nhadau. Felly, dyna ni wedi dod I ben, bydd rhaid gorffen nawr, mae'r ail sesiwn ar gychwyn. Fe gafodd Thomas Dafydd Llewelyn lot o gydnabyddiaeth yn ystod I oes I hunan, a pan fe farw yn 51 oed yn 1879, fe gafodd bardd lleol iddo a farnad sy'n tipyn bach yn drymau yn mannau, ond eto beth yn ddigon cain mewn mannau hefyd, a dyma ddyfyniad bach ohono. Gwan a llesg heno a llaw, I ddilyn mwyn Alaw. Adre aeth a fedr weithian, dynnu mel o dan ei man. Mwyach nid oes yw hawen, ond dalar o'i llafar o'i llyn. Llynais un oedd yn gyfreithiol am Thomas Dafydd Llewelyn gyntaf, nôl yn 1982, ar gyfieithu yn ôl dyfodeb Cylchion Cymdeithas Hanes Cymru, a'i dreithawd ar hanes y plwyf yn Garfod yr Gar. Wrth orffen heddiw, ymddona fi yn bersonol ar ddyfynu 2 englyn o gerdd y luniau iddo ac y gyhoeddwyd eleni yn fy nghyfroli canu ar lannau cynnal. Dyma'r 2 englyn sy'n cynhoi rhywfaint o amlygrwydd a gwerth parhaol Thomas Dafydd Llewelyn, y telynor Llewelyn Alaw. Bianed ei ganc gerbonydd, a gwyl neu galan hir garwedd, ond ei fydd a roed I fedd, a'i araith roed I orwedd.
Mwynedd o hyd yn mynydd, Alaw a Llewelyn a wenydd, o ddal wrth waddol ei hyd, nid ofer pan o safus, gyfnorion.